Nunatsinni angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerat 2026 Maniitsumi ingerlanneqartoq. Ullumi tallimanngornermi semifinalit ingerlanneqartussaapput, taakkuunnganilu siulleq aajuna aallartingajalersoq takusinnaavarput malinnaaffigissallugulu. Tassani unammeqqaartuusussaapput, tassa nummer etsinngortut unamminerit aallarniutaasut naammassineranni tassa arfineq-marlunnik pointinnakkamik G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut, B-67 Nuumminngaanneersut aamma arfineq-marlunnik pointinnapput, kisianni målitigut G-44 inissisimalluarnerugamik, taamaattumik nummer etsinngorput. Unammisussaavaallu Nuumminngaanneersut IT-79, taakku nummer firenngorput. Pointinnanngitsoorlutik unamminerni aallarniutaasuni, kisianni tassa ullumikkut periarfissaqarput tamarmik finalimut angunnissaminnut. Unamminerni aallarniutaasuni imminnut unamminikuupput pingasunngormat, tassa aajuna pointitigut inissisimaneri takusinnaavugut. G-44 arfineq-marlunnik pointinnapput, taamatuttaaq B-67 Aqissiaq pingasunik pointinnapput, taavalu IT-79 pointinnanngitsoorlutik soorlu oqaatigigipput. Arfineq-marlunullu nalunaaqutaq arfineq-marlunngorpat nummer tonngortut trenngortullu, tassa B-67 aammalu Aqissiaq aamma imminnut semifinalimi naapissapput. Tassa oqaatiginiarlugu pingasunngormat unammeqqaaramik uku holdit maannakkut unammilersut, tassani G-44 pingasoraarluni ajugaavoq, IT-79 ataaseraartoq. Taamaattumik una unammineq nutaaq pissanganartorujussuussaaq, imminnut takoreernikuupput unamminerni pingasuni qanoq unammisatik arsariaaseqarnersut tamarmik qularnanngilaq isiginnaarsimassapput, aammalu piareersarnerminni taktikkiliornerminni aamma taakkua ullut siulliit unamminerni pisut aammalu inuit ataasiakkaat qanoq arsariaaseqartut takunikuullugit taakku toqqammavigalugit piareersarsimassapput, taamaattumik una unammineq pissanganartorujussuusussaavoq. Neriuppugut nuannersunik ullumikkut aamma unamminernik malinnaaffeqarumaarluta, isiginnaarumaarluta. Takusinnaavarput tassa Maniitsumi kiisami seqinninngilaq. Aamma immaqa arsartunut taanna iluaannassooq, ullut kingulliit seqinneqattaarluni kiattorujussuusarnikuugami aamma taanna sakkortunerusarpoq arsartuulluni kiappallaaraangat. Aamma immaqa taamaammat nillataarnerulaarpat immaqa ilungersorlutik arsarnissartik aamma allulluarsinnaassavaat kiannera eqqarsaatigivallaarnagu. G-44-kkut ulluni siuliini aamma arsarluaqattaartorujussuunikuupput, taamaattumik arlaatigut ukunani unammisuni ilimagisaqarnerussagaanni G-44 immaqa oqaatigisariaqarpoq ilimanarnerupput uani unamminermi ajugaanissaannut, kisianni aamma nalunngilarput IT-79 ukiuni kingullerni finalinut arlalissuarnut aamma peqataasarnikuugamik unammilluariarunik aamma takutitsilluarsinnaasut, taamaattumik una unammineq pissanganartorujussuuvoq malinnaaffigissallugu, tassami aqagu ajugaasui nalunaaqutaq sisamanut finalimut annguttussaagamik, taanna aamma Maniitsup soorunami arsaattarfiani ingerlanneqassaaq. Unamminerit tassa sisamassarivaat ulluni sisamani, taamaattumik aamma nukitigut inissisimalluarneq aamma uani pissartanngorniunnermi aammami ukiuni siuliini aalajangiisorujussuusarpoq aamma qanoq piareersarluarsimatigineq timikkut qasujaassutsikkullu. Taakkualu tassa takusussaavugut ullumikkut qanoq inissisimanersut uku holdit ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasut sisamat qanoq inissisimanersut. Uani unamminermi siggartuusussat tassa dommerit aamma nalunaarutigineqarnikuupput, tassa uani unamminermi siullermi ullumikkut siggartuusussaavoq Lukas Geibel, Sinaanilu dommeriusussaallutik tassa linjedommerit Josva Poulsen aammalu John Pedersen. Dommerillu sisamarissallugu tassa sinaani aqutsisuussalluni Jesper Hansen. Aajuku takusinnaavugut Qeqertarsuarmiut G-44. Inoqqasunngorlutik piariilerput, assilitilerput. Oqaatigisatsitut ullut siulliit arsarluaqattaartorujussuunikuupput aammalu suleqatigiilluarlutik. Ullumikkut aamma tassa oqaatigineqarpoq uku unamminerni siullerni mianersoqqussutit tunniunneqarnikuusut aavaasilit peerneqarput, tassa imaappoq mianersoqqussuteqareersimagaanni ullumikkullu aamma mianersoqqussummi taaviuteqqilluni karantæniusartut marlunnik pissarsigaanni aqagu inissinniunnissanut ulorianartorsiortikkumanagit peerneqarsimasut, taamaattumik aamma ukununnga unammisussanut iluassooq taamatut annilaangassutissaqarnani aqagu ilaariataanngissasoralugu aavaasilinnakkaanni. Aamma aajuku takusinnaavugut IT-79 aamma assilitilerput. Lukas Reibe, Danmarkimiit, Josef Poulsen, John Petersen. Unammisussat aallarteqqaartussat aamma immaqa tikiinnarsinnaavugut tassa nummer etsinngortuni, tassa unamminerni aallaqqaataani nummer etsinngortut G-44 siulliuteriarutsigit tassa taakkunani målini Peter Berthelsen, nummer 43, aallarteqqaassooq. Taava baanimi arsartuni nummer 2, Nukannguaq Lukassen, nummer 5, Max Filemonsen, nummer 6, Norsaq Olrik, nummer 8, Aputsiaq Andersen, nummer 11, Luka Broberg, nummer 19, Nuka Pia Broberg, nummer 27, Jonathan Rosing, nummer 35, Tue Setsen Lund, nummer 44, Ulloriaq Olsen, kiisalu nummer 76, Gustav Krog. Sungiusaasuuppullu tassa Nukannguaq Zeeb aammalu ikiortaalluni Aputsiaq Olsen. Tassa ippassaq aallarteqqaarnermittut aamma ullumikkut G-44-miut aallarteqqaarniarput. Ukua tassa allattoqqaneri takusinnaavugut, tassa ippassaq takugut qanoq tunioraatillaqqillutillu arsaleriallaqqitsigisut, taamaammat aamma qularnanngilaq unammisassaasi IT-79-imiut tamanna aamma isiginiarlugu inississorsimassasut. Taava IT-79 aallarteqqaartussat takoriarutsigit tassa nummer 2, Anguteraq Lundblad, nummer 4, Hans Christian Boller, nummer 24, Henrik Johansen, nummer 8, Marco Lynge, nummer 11, Mika Thyssen, nummer 10, René Thomsen, nummer 9, Selik Sørensen, nummer 5, Mathias Ingertaat, nummer 6, Ilatannguaq Mørch, nummer 70, Imari Rosing, ja, nummer 20. Taava nummer 14, Qulutannguaq Titussen, sungiusaasuuvorlu Hans Henrik Johansen, ikiortaalluni Malik Mikaelsen. Tassa taakku aamma unamminerni siullerni aallartilluartartorujussuupput aamma unamminerni arlalinni aamma isertitseqqaartarput. Taamaattumik ullumikkut pissanganarpoq aamma qanorpiaq aallartissanersut uani unamminermi. Tassa unammeqqaaramikku aamma G-44 IT-79-ermiut isertitseqqaarput. René Thomsen isertitsisoralugu taamaammat taamatut aallartilluarsinnaaguni aamma upperisinnaassavaat finalimut anngussinnaaneq, taamaattumik unamminerup aallartinnera aamma ukununnga iligiinnut marluusunut tamanut aamma Pingaarutilerujussuuvoq. G-44 aappaluttunik kiateqarpoq qaqortunik qarlereqarlutik, IT-79 lillanik kiateqarlutik qernertunillu qarlereqarlutik, ajunalu dommeri siggarluinnalerpoq. Tassa utaqqiinnarparput. Una Lukas Greibøl siggarpoq, unamminerlu aallartippoq. IT-79 aallarteqqaartuupput. Qeqqani uterteqqillugu assersuisunut. Siumulaaq aamma uterteqqillugu. Siumut arpatassinneqarpoq. Assersuisunillu arsaq siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq. Tassa G-44 malunnarput uani siuani unammisamik arsaq tigummigaangassi assersuisuisa presserilluartarput. Arsaq annaatinniarsaralugu akeqqanut aammalu piffissaq immaqa oqarsinnaavoq eqqortoq presserillutik aallartittarlutik. Soorlu uani takusinnaavarput utaqqimaarput kisianni ataatsikkut siuariataartarlutik. IT-79 qeqqatigut. Siumut ingerlanneqarpoq. Frispark IT-79-imut paaneqeqqani. IT qeqqanoorinnissaminnut soorluuna piareersartut assersuisut ilai anginerit siuartippaat qeqqani. Maani aqummit tassissallugit. Kisianni sinaanut. Siumulaaq uterteqqillugulu qeqqanut. IT-79 uterteqqillugu målimiittumut. Talerpiata tungaanut. Tikissimaneqanngitsoq aamma talerpiata tungaanut arpatassinneqarpoq kisianni assersuisuniit siulliuffigineqarluni. Frispark. Linjedommeri nappaavoq. Taamaattumik saamiata tungaaniit G-44 arsamik aallartitserput. Ulloriaq Olsen. Saamiata tungaanut. Max Filemonsen. Uterteqqillugu Ulloriaq Olsenimut. Siumulaaq. IT-79-ermiut arsaq tigualuarpaat kisianni aamma G-44-miut tigoqqillugu saamiata tungaanut sukkasuumik saassussipput. Suli periarfissarsiorput. Aputsiaq Andersen talerpiata tungaanut. Mika-Pia Broberg isertitseraluarpoq asserneqarlunili. Aamma qeqqanooriarneqarnikkaluarpoq uterteqqillugu Mika-Pia Brobergimut. IT-79-ermiut ullumikkut assut piareersarluarsimarpasipput Mika-Pia Brobergip qeqqanoorineranut imaluunniit isertitseriarnissaanut tamaasa maannakkumut asserpaat. Ullut kingulliit tassa takusimagamikku aamma Mika-Pia isertitseqattaartoq taakani tungaaninngaanniit, taamaattumik qularnanngilaq piareersarnerminni aamma eqqaasimassagaat qanoq assertarnissaa. IT-79 arsamik aallartitseqqipput. Saamiata tungaanut. Marco Lynge. Siumulaaq. Kisianni uterteqqillugu målimiittunut. Takunngilara kinerpiaanersoq ullumi målimiittoq, tassa ippassaq målimiittorisartagaat Hans Henrik Kunnak annerluni anigami. Soorluuna ullumikkut aamma tassa suli piareersimanngitsoq, taamaattumik allamik målimiittoqarput. Uani hold allattorsimaffiani allaqqannginnami kina målimiinnersoq. Offsidersimasoq linjedommeri nappaavoq. Arsaq G-44 målimiittuanut Peter Berthelsenimut apuukkaluarpoq. Kisianni frispark. Tue Zetsen Lund uterteqqillugu Ulloriaq Olsenimut saamiata tungaani. Tassa taanna atortorujussuuaat assersuisut akornanni arsaq tunioraatorujoorlugu unammisatik siuarsiillugit taamaalillutik saassussinissaminnut aamma inissaqarnerulunniassagamik. René Thomsen arsamik arsaarinnippoq isertereerlugulu kisianni asserneqarluni. Annersimammat uani dommeri sigrarpoq isertereernerani soorluuna unammisami niua isimmikkaa taamaattumik annerluni. Takanna qujanartumik nikueqqippoq. Taamaattumik dommeri arsaq nakkartissavaa dommerkastimik taaneqartartumi Lukas Kaj Bøhlip. Aanalu Lukas naamik Tue Zetzen Lundip arsaq aallartippaa. John, iseqqusaaruk. Tassa taakkua arsaq arsaarinnissutigipallaasinnaagunik IT-79-orlu aatsaannguaq periarfissanik pissarsissutigisarsinnaavaat, aamma qularnanngilaq taanna eqqartorsimassagaat piareersarnerminni. G-44 siumut arsamik ingerlatsipput. Talerpiata tungaanut. Aamma qeqqata tungaanut. Aputsiaq Andersen. Nuka Pia Brobergimut, Nuka Pia. Talerpiata tungaani periarfissarsiorpoq. Uterteqqillugu Aputsiaq Andersen kisianni annaasoorpaa. Talerpiata tungaani IT-79 arsamik siumut ingerlatserujoorput. Siumut arpatassiissutigigaluarpaat kisianni Ullora Olsenip G-44 assersuisuani arsaq siulliuffigalugu iliminut tunniuppaa aammalu maannakkut uterteqqinneqarpoq. Tue Zetzen Lund. Pimminik siumut qeqqata tungaanut. Aammalu uterteqqinneqarluni. Tassa qeqqani Norsaq Olrik aamma Aputsiaq Andersen sulilluartorujussuusarput tunisassaajuaannangajaallutillu. Aamma taakku qularnanngilaq unammisaasa piareersarnerminni piareersarfigisimassavaat. Qanoq arsaq tunniunnaveersaartiffigissallugu. IT-79 arsaq tiguaat qeqqanut assersuisuni. Uutniittumut. Talerpiata tungaanut. Frispark, IT-79. Arsarfiata talerpiata tungaanut qeqqata nalaani. Tassa tamarmik mianersorpasipput aallaqqaammut, matut siuarujussuarnaveersaarput. Aamma minutsit siulliit pingaaruteqartarmata taamatut arsarnerup aallartinniarnerani. Unammisat ulorianarsitippallaarnaveersaarnissaat. Ullora Olsenip arsaq assersorluarpaa, taamaattumik anivoq. Maannakkullu Peter Berthelsenip G-44 målmandiattuata arsaq aallartippaa. Assersuisuminut. Ulloriaq Olsen talerpiata tungaanut. Tue Zetzen Lundimut. Siumulaaq uterteqqillugu. Aamma siumut arpatassinneqarpoq. Kisianni Marco Lyngip arsaq siulliuffigalugu niaqqummillugu iliminut tunniuppaa, tassa Gustav Kroghimut. Assersuininngaanniit siukkamut tunniuteriarneqaraluarpoq kisianni IT-79 assersuisuisa tamanna piareersimaffigivaat. Ajunalu Marco Lynge. Uurniittumut. Talerpiata tungaanut. Qeqqanut. Iserteqqillugu. Takusinnaavoq tassa imminnut ataqqimaartorujussuupput. Aallartilluarnissartik tamarmik anguniarlugu soqutigerpasikkamikku aamma siumut arpatassiissutigineqarpoq. Kisianni assersuisuni aamma sillimaffigineqarluni kisianni arsaq IT-79-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Aammali aajuna frispark. Mianersoqqussummik soorlu nittaavigineqarsinnaasuugaluartoq. Tassani nummer 35, Tue Setsen Lund. IT-79-imi nummer 9, appakaalluarujussuaq naalleramiuk. Salik Sørensen. Takussavarput inissisimalluartorujussuuvoq arsaq toqqaannarlugu isertereerneqarsinnaavoq. Assersuisut aajuku pingasut. Saavani G-44 inissisimavai. Ajunngivissumik iserteraluarpaa. Nummer 5-ip. Mathias Ingertaat kisianni målimiittup Peter Berthelsenip asserpaa tigullugu naggataagut. Toqqaannaq eqqoramiuk. Aamma inissisimalluaramik uku assersuisut. Taamaalillutik målimiittorlu suleqatigiillutik arsaq sumunnarnissaa aamma oqarsinnaavugut inisseqqavaat. Siumut G-44 periarfissarsiorput, Marco Lyngimilli arsaq siulliuffigineqarpoq. Iliminullu tunniullugu. Talerpiata tungaanut IT-79. Malunnarpoq tassa uku ippassarniit unammisuniit aammami unammineq una finalimut anguniunnerummat sipaarpallaarnatik sukataarnerunerat ersarippoq. Aammalu tunioralluarnissaq aamma eqqartorsimapasikkamikku assut annaanereersaarpaat tamarmik arsaq tigugaangamikku. Ulloriaq Olsen saamiata tungaanut. IT-79 arsaq pissarsiareqqippaat aamma sukkasuumik periarfissarsiorput aamma isertitseriaraluarpoq. René Thomsen. Ajunngivissumik. Aamma annersimagamik René Thomsenilu aammalu Tue Setsen Lund isertitseriarneranit Renip. Taamaattumik dommeri taamaattussaagami siggartussaagami annertoqarpat. Siornatigut utaqqimaarneqartarnikuugaluarput arsaq aninissaat imaluunniit maannakkut inatsisaalernikuugami annertoqartillugu tassa siggassasoq taamaattumillu aamma siggarpoq. Neriussaagut annertunerusumik annersimassanngitsut. Aakualu tamarmik. Dommerip dommerkast arsaq aallartilerpaa ikiortaasut annernikorlu anereeriarpata tassa imaakkami annertoqarsimatillugu annertoq aneqqaalaartussaavoq. Aatsaallu dommerip iseqquppani iseqqissinnaalluni. Aajuna tassa IT-79-ermiut dommeri siggarmat arsaq tigummigamikku taamaammat dommerkastimi tioqqinnissaa aajuna tassa tunniuppaat G-44-miut IT-79-imut. IT-79-ermiullu aajukua tassa arsaq tuniorallugu aallarteqqipput. Qeqqanut talerpiata tungaanut. Arsarli G-44-miunut siulliuffigineqarpoq sukkasuumillu aamma målip tungaanut saassussipput. Kisiannili Marco Lyngep arsaq anguneralugu anisippaa, taamaalillutik G-44-miut saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissarlutik takanna sinaanukarput ilaalu qeqqanukarlutik. Minutsit 15 siulliit ingerlareerikatapput tassa. Tamarmik piareersarluarsimanertik takutinnikuuaat minutsini siullerni. Aputsiaq Andersen qeqqanoorulerpoq. Qulaatigut. Aamma. Ala. Periarfissarujussuaq. Periarfissarsioqqippullu aamma saamiata tungaani sinaanut uterteqqillugu. Aamma qeqqanooqqinneqarpoq. Arsarlu IT-79-imiunit peerneqarluni. Aamma kisianni G-44-miut siulliuffigeqqippaat uterteqqilaarlugu. Uterteqqillugu. Aajuku tamakkeqqissimapput G-44-miut. Saamiata tungaani, talerpiata tungaanut, qutsukkusukkut tunniutereerneqaraluarpoq kisiannili IT-79-imi målimiittup nummer 2. Nukannguaq Lukassenip. Naamik. Anguteraq Lundblad. Arsaq siulliuffigivaa tassa oqaatigereerikkatsitut. Nalinginnaasumik målimiittartuusoq Hans Henrik Kunnak ippassaq ajoquserami taamaattumik. Ullumikkut Anguteraq Lundblad IT-79-imi målini aallartippoq. Siumoorpaalu talerpiata tungaanut kisiannili arsaq anivoq. Taamaattumik G-44 qeqqata nalaani saamiata tungaani arsamik ilummut aallartitsipput. IT-79-imiunilli aamma siulliuffigineqarluni tuniorunneqalerluni. Qattorsimarpaluppaat tassa assersuisininngaanniit talerpiata tungaanut, qeqqata tungaanut ungasiani tunniuttarniarlugu. Aamma una G-44-miut arsaq siulliuffigivaat. Uterteqqippaallu assersuisunut. Ulloriaq Olsen. Saamiata tungaani. Talerpiata tungaanut. Tue Setsen Lundimut uterteqqillugu. Max Filemonsen. Qulaatigut siumut patassiissutigineqarpoq. IT-79-imiulli niaqummallugu siulliuffigivaat aammali. Aana. Suli periarfissarsiorput. Ajunngitsumik iserteraluarpaa Aputsiaq Andersenip kisianni målit uniorlugit. Tassa periarfissat tamaattut kuttarnissaa qularnanngilaq arsaq pilerngunnerani. Ilaannikkut piginngitsoornerani unammisat siulliuffigalugu målip tungaanut aallarutipallattarmassuk. G-44 assersuisuisa siulliuffigalugu niaqqummippaat. Jonathan Rosing arsaq anisimmagu IT-79. Mika Thyssen. Siumut. Tassa aamma dommerit tusaavugut soorlu futsalimi. Aamma kisitsisarput indkastit tigunissaata tungaanut. Sivisuallaaraangat tassa unammisat aamma arsaq tigusarpaat. Aamma taamaalilluni kinguarsaanerit pinngitsoorneqartarput. Mika Thyssen niaqummallugu kisianni arsaq anivoq. Taamaattumik G-44. Max Filemonsen. Assamik aallartitseqqilerpoq. Gustav Krogh. Arsarlu IT-miunit taamani sinneqarluni Marco Lyngimit aamma siumut. Jonathan Rosing tunineqarpoq. Aamma appakaalluinnangajappoq. IT-79-imiunit siulliuffigineqarpoq aammali. Arsaq pilernarnerani. Siumut arpatassiissutigineqarpoq kisianni Peter Berthelsenip aamma isersaarnerani ingerlaannaq IT-79-imiunit iserteriarneqaraluarpoq kisianni iluatsinngitsumik taamaattumik målsparkernissaat G-44-miut. Qularnanngilaq annersimasoq. Dommerit kingorneqarnissaa soorluuna utaqqilaaraa. Tassa aatsaannguaq qeqqanoorneqarnerani arsaq pilerngukkamikku IT-79-imiullu G-44-miullu. Uanilu seeqquminik soorlu annilaarsimasoq G-44-minngaanneersoq. Tassa minutsit 21 siulliit naligiiffiusorujussuupput tamarmik periarfissanik isertitseriarnissamut pissarsillattaapput. Taamaattumillu aamma qularnanngilaq immaqa minutsit 30 siulliit taamatut imminnut utaqqimaarlutik ingerlagallassapput, imaluunniit målitoqassappat qularnanngilaq arlaat aamma qanoq iliuuseqarumaartut allannguilaarlutik inissisimanerni imaluunniit aamma imaassinnaavoq immikkoortup aappaanut kikkut taarserneqassanersut aamma eqqarsaatigilereeraat sungiusaasut unamminerup immikkoortup siullermi qanorpiaq ingerlasoqarnera toqqammavigalugu. Aajuku, måliminngaanniit tassa G-44 arsamik aallartitsilerput. Peter Berthelsen. Dommeri siggaarpat aallartissavaat. Ulloriaq Olsenimut. Ulloriaq Olsen, Tue Isaksen Lundimut. Aamma uterteqqillugu. Tassa unammiffik tamaat atorluartartorujussuugaat aamma takusinnaavarput. Illuaninngaanniit illuanut siumut tunniuteriartarpaat. G-44-miut. Max Filemonsen. Jonathan Rosingimut. Mika Thyssen. Arsaq anisippaa. Nuka Pia Broberg, Max Filemonsenillu takanna piareersarput. Max Filemonsen. Ungasianut ikasterpoq. Arsarlu peerneqarpoq siulliuffigineqarluni. IT-79-ermiunit. Siumut qulaatigut Nuka Pia Broberg. Mika Thyssenimit kisianni arsaarneqarpoq. Arsarli anivoq, taamaattumik aamma soorluuna Max Filemonsen aatsaannguartut qeqqanooqqinniartoq. Gustav Krogh periarfissarsigaluarpoq kisianni qeqqanooriarunaraluarpaa, taamaattumik animmat. Målspark IT-79-imut. Marco Lynge. Siumut ingerlatseriarpoq arsamik. Illuat tungaanut. Talerpiata tungaanut. Kisianni G-44-miunit arsaq siulliuffigineqarpoq, Ulloriaq Olsen. Katersuisut imminnut tunioraateqqilerput. Gustav Krog. Aamma T-79-imiunit siulliuffigineqaraluarpoq kisianni aamma. Uani soorluuna oqaloqatiginnerulaarsimasinnaagaluartut IT-79 assersuisui. Målimiittorlu taamaalillutik immaqa ulorianarsitikkallaarnagu saassussinerat qanoq iliuuseqarfigisimasinnaagaluarpat, kisianni arsaq anisinneqarpoq, taamaattumik G-44-miut saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit pingajussaanik tulleriinnangajannik qeqqanut aallartitsivoq. Tue Zetzen Lund. Kisianni frisparkiliorfigineqarpoq. IT-79 nummer 9-anit. Tassalu Salik Sørensenimut. G-44 qeqqaniussanerpaat imaluunniit iserteriassanerlugu. Takanna Nuka Apia Broberg piareersarpoq. Takussavarput qanoq ilissaneraa. Aap, iserteriarpaa ungasianiit, kisianni målit qulaatilaarlugit. Taamaattumik IT-79 maannakkut minutsit 27-ngajaat ingerlareersut målinik arsamik aallartitseqqilerput, suli isertitsisoqanngilaq. Tamarmik suli malunnarpoq aamma unamminerup pingaaruteqassusaa ersarippoq. Kukkuluttorpallaarnaveersaapput. Assersuisut akornanni tunioraanni annertuumik suli tamarmik atorpaat, målimiittumut utertilaartarlugu, siumuulaartarlugu, uterteqqilaartarlugu. Aamma una unammineq ullut sisamassaanni unamminerit sisamassarivaat, taamaammat sakkortulaarpoq. Timimut qasujaassutimullu taamatut ullut tamaasa unammisaqattaarneq. Qularnanngilaq nunani allani immaqa naammagittaalliortoqarsimassagaluarpoq taamatut akulikitsigisuni unamminerni unammisaqattaarlutik. Nuka Apia Broberg. Talerpiata tungaani uterteqqillugu assersuisunut. Tue Zetzen Lund ingerlaannaq Ulloriaq Olsenimut saamiata tungaanut. Siumut arpatassiissutigineqarpoq. Kisiannili assersuisuni aamma siulliuffigineqangajakkaluarpoq aamma. Aamma tassa periarfissarujussuaq. G-44-miut pissarsiaraluarpaat. Gustav Krog. Arsaq iserterialluinnaraluarpaa aammalu Nuka Apia Broberg. Aana. Iserteriaraluarpaa målillu uniorlugit. Taamaattumik maannakkut aamma IT-79 målinik arsamik aallartitseqqipput. Tassa takusinnaavugut G-44-miuni Nuka Broberg nummer 11 annersimalluni anivoq. Isertinneqarlunilu Inutsiaq Olsen. Qanoq annersimanerami taamaattumik taarsiipput. G-44-miut. Nummer 11, Luka Broberg, anivoq, taavalu nummer 9, Aputsiaq Olsen, iserluni. Allannguilaartussaassapput aamma immaqa inissisimaffimmik arsartut uku apeqqutaallutik sumi inissisimasarnersut. IT-79 arsamik ingerlatseqqilerput, kisianni G-44-miut siulliuffigineqarpoq. Gustav Krog. Aamma uterteqqillugu Marco Lynge. Mika Thyssen. Saamiata tungaanut. Siumut. Ingerlatsivoq. G-44-miullu arsaq siulliuffigalugu målimiittumut uterteqqippaat ingerlaannarlu. Saamiata tungaanut. Ulloriaq Olsenimut aamma tunniullugu. Talerpiata tungaanut. Kisianni arsaq anivoq. IT-79-ermiullu taamaattumik maannakkut arsamik aallartitseqqilerput baneqarpiaani saamiata tungaani. Minutsit 31-issaat ingerlavoq. Kom bare, kom bare, helt op, helt op. Tunioraatorujoorneq suli imminut utaqqimaarneq. Unammisunut marlunnik aamma suli ingerlanneqarpoq. Siumut arpatassinneqaraluarpoq kisianni målimiittumut G-44-mi Peter Berthelsenimut arsaq apuuppoq. Tassa unammineq oqaatigisarneqartugut taktikkerfiusorujussuuvoq. Utaqqimaarneq imminut. Immaqa tassa qularnanngilaq isertitsisoqarnissaata tungaanut taamaarujussapput. Arlaat isertitsippata arlaatigut annertunerusumik immaqa aatsaat presserissapput. Annertunerusumik arsaq tiguniarsaralissavaat maannakkut. Uloriananngitsumik tunioraanneq ajorineqanngitsutut isikkoqarpoq. Aatsaat ulorianarsileraangata tikipallanneqartarlutik. G-44 siumut tunniuteriaraluarneqarpoq kisianni IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni. Qeqqata tungaani, saamiata tungaanut. Henrik Johansen, Marco Geisler. Uterteqqillugu Marco Lyngemut. Henrik Johansen sungiusaasuutigisoq. Mandføreriusoq. Mika Thyssen. Tunioraatorujoorput suli minutsit 33 siumut. Aamma assersuisut tamarmik piareersimalluaramik siumut arpatassiniarnermi ajornakusoortorujussuuvoq. Arsaq anivoq. Taamaattumik maannakkut Max Filemonsen assersuisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit arsamik siumut miloriussivoq. Henrik Johansen. Peter Noack Titussen. Henrik Johansen, Marco Lyngemut uterteqqillugu. Aamma suli periarfissarsiorujoorput talerpiata tungaanut IT-79. Kisianni arsaq annaavaat ingerlaannaq sukkasuumik siumut. Periarfissarsioraluarput kisianni aamma inissimmata IT-79-imiut uterteqqillugu G-44-miut arsaq ingerlatippaat. Nuka Pia Broberg. Målimiittumut arsaq puutingajappoq kisianni maannakkut Ulloriaq Olsen arsamik ingerlatserujoorpoq eqqissiviilluni. Aamma assersuisakornanni tuniorappaat. Berthelsen, Ulloriaq Olsen. Siumut tunniuteriarneqartoq. Iluatsinngippaat aammalu misilittagaq arsaq tigumivaat G-44-miut. Uterteqqilluguli. Niaqummillugu IT-79-ermiut anisippaat, taamaattumik saamiata tungaaniit maannakkut G-44. Ilummilerullu arsaq aallartittussanngorpaat. Nukannguaq Lukassenip kisianni arsaq anisinneqarpoq, taamaalillunilu G-44-miut qeqqanooqqittussanngorput. Saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit siullermik qeqqanooramik periarfissaarujussuannguungajannikuuvoq, massakkut takussavarput iluatseqqissaneraat. Angisoortatik uku assersuisut qeqqaniittut siuartippaat. Aputsiaq Andersen takanna piareersarpoq. Qeqqanoorpaa, qulaatigut aammalumi iluatsingajalluinnarpaa, Marco Lundilli arsaq siulliuffigalugu siumut peerpaa. Aap, aamma arsaq peerneqarpoq anisinneqarluni. Ulorianarsinnginnerani. G-44 arsamik suli tigumiarput tuniorarput. Nuka Pia Broberg. Qanooriaraluarpaa, imaluunniit iserteriaraluarpaa kisianni måli uniorlugit, taamaattumik måliminngaanniit IT-79 arsamik aallartitseqqipput, minutsit 37 ingerlareersullu. Suli unammisut tamarmik isertitsinngillat, taamaattumik 0-0-eqqapput. Henrik Johansen siumulaaq uterteqqillugulu. Talerpiata tungaanut, qulaatigut. Arpatassinneqarpoq. Periarfissarsiorput. Hans Christian Boller. Aamma periarfissarsioqqippoq kisianni arsaq uterteqqippaat. IT-79-ermiut assersuisullu tunioraterujuulerput. Henrik Johansen. Siumut. Arsarlu aamma annaallugu taamaattumik G-44-miut målmanditunut Peter Berthelsenimut ingerlaannarlu taassuma talerpiata tungaanut Tue Setsen Lundimut. IT-79-ermiut siulliuffigivaat aamma periarfissarsiorput tunioraltik. Arsarli siulliuffigalugu aamma peerpaat G-44-miut assersuisuisa. Taamaattumik saamiata tungaanut IT-79 saassussarfimminngaanniit arsamik aallartitseqqilerpoq. Indkast. Takanna Mika Thyssen tungaanukarpoq. Takusinnaavarput anoreqanngilaq Maniitsumi. Taamaattumik arsarfissallu nuannersorujussuuvoq. Nuannersorujussuorpasippoq. Ippassakkunittut kiappallaarani. Henrik Johansen isertitseriarpoq. Kisianni kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Tassa ajunngippoq kisianni aamma misiliineq. Ilaannikkut tassa iluatsittarput taamaattumik aamma qularnanngilaq uku unammisut tamarmik isumaqatigiissimassapput. Periarfissaqaraangat tassa misilittassallugu isertitseriarlutik. Ulloriaq Olsen siumut Qutsiakkut. Kisianni siulliuffigineqarpoq IT-79-imiit. Aamma arpatassinneqarpoq. Talerpiata tungaanut. Tunneqarlunili. B-44 assersuisuinit aammali IT-79-ermiunit. Frispark. Jonathan Rosing. Orluvoq. Aajuna nummer 14. IT-79-imi frisparkiliortoq. Dommerimit oqaloqatigilaarneqarumavoq. Aajuna takussavarput arsaq. Uani. Aporamiuk. Aaqqissilaaqqunneqarpoq. Nummer 14, Qulutannguaq Titussen. G-44 frisparkissallutik aajuku piareersarput. Talerpiata tungaanut tunniunneqarpoq. Mika Pele Broberg. Kisianni Mika Thyssen aamma siulliuffigineqarluni. IT-79 qeqqatigut periarfissarsiorput aammali frisparkiliorfigineqarpoq, soorlu mianersoqqussummik uani nittaavigineqartoq. Sukkasuumik siumut saassussinissaanut unitsinneqaramik IT-79-ermiut, taamaattumik G-44-miut ilaat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Minutsit 41 ingerlareersut. Dommeri sikkaqqippoq. Aallartipput. Marco Lynge. Henrik Johansen. Talerpiata tungaanut kisianni siulliuffigineqarpoq G-44-miunit. Sukkasuumik. Talerpiata tungaanut. Tassa Norsaq Ulrik mianersoqqussummik aatsaannguaq nittaavigineqarpoq. Aamma frispark. Aamma una. Mianersoqqussummik nummer 2. Akunnguaq Lukassen aamma nittaavigineqarpoq. Aamma sakkortuallaartumik aporamiuk. Minutsit arlaqanngitsut iluanni G-44-miut mianersoqqussutsinik marlunnik tunineqarput. Takanna takusinnaavarput Marco Lynge annersimalluni tusiappasippoq, kisianni qujanartumik aana frispark nammineq tiguniarpasippaa anniaraluarluni. Neriussaagut. Piareeqqipallakkumaartoq tassami assersuinermi Marco Lynge IT-79-imi pingaarutilerujussuuvoq. Aamma immikkoortoq siullermi tassa takusaqartarparput qanoq assersuinermi pingaaruteqartiginersoq. Minutsit 43 ingerlareerput, tassa minutsit arlaqarunnaarput immikkoortoq siulliup naammassinissaanut apeqqutaaginnarpoq. Aamma periarfissarujussuaq. Aammalumi atorluarpaat. Isertillugu Gustav Krogh. Arsaq annagamikku IT-79-ermiut. Tamannalu G-44-miut atorluarpaat arriitsinnerani immaqa takussavarput tunniunniarneq uani aap Nuka Pia Broberg attoramiuk tunniunniarneqartoq aammalu uani ingerlaannaq Gustav Krogh målimiittoq. Niua kulloqqullugu isertippaa. Immikkoortoq siulleq naammassinngitsoq isertitsisoqarpoq G-44 Gustav Krogh. Tassa takoqqipparput kukkuluttulaarneq qanoq akisutigisinnaanersoq tassani siumut tunniutereernerani akeqqorneqarpoq ingerlaannarlu siukkap taanna arsaq aggertoq atorluarlugu isertippaa. Takussavarput qanoq unammineq ammarluarneqartigisinnaassanersoq taamatut isertitsisoqarnerani tassami IT-79-ermiut tunuarsimaarnerunikuunertik arlaatigut allanngortilaartariaqassavaat aamma uani takusinnaavarput. Aatsaannguaq annertoq Marco Lynge, aana suli annaqqilaarsimagunarpoq. isertitsinerup nalaani ajunalu aneqqilaarneqarpoq ikiorneqarnikuugami. Dommerilu tassa siggalerpoq. Arsarneq aallarteqqillugu. G-44 taasaqarlutik siuarput. Dommerillu ilassutaa maannakkut kisimi amigaataalerpoq immikkoortumi siullermi. Minutsit 45 ingerlareerput. Allalinnik unitsisoqartarnikuuvoq aammalu taarsiisoqartarnikuulluni taamaammat minutsit qularnanngilaq arlaliussasut sivitsuinermi. Frispark G-44-mut. Ulloriaq Olsen. Qeqqanut. Arsaq Ulrikkimut. Uterteqqillugu Ulloriamut. Talerpiata tungaanut. Tue Setsen Lundimut. Utaqqimaartorujussuupput. Piffissaq ingerlaterujoorniarlugu G-44-miut malunnarpoq arsaq assersuisut akornanni tunioraaterujoqqaarpaat. Aamma anisinneqarpoq. IT-79-ermiunit taamaalillutik G-44 ilummut arsamik aallartitseqqipput. Siumut IT-79. Una frisparkiusinnaagunaraluartoq. Jonathan Rosing talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa. Mika Thyssen. Kisianni siulliuffigineqarpoq G-44-miunit. Aammalu Marco Lynge. Benny Thomsenimut, Benny siumut. Saamiata tungaatigut ingerlaarpoq. Tue Setsen Lundimilli arsaq anisinneqarpoq. Taamaattumik tassa takusinnaavarput minutsit sisamanik ilaneqarnikuupput. Suli minutsit marluk periarfissaqarpoq IT-79 unammisut naligiiseqqinnissaannut. Benny Thomsen uterteqqillugu. Kulutannguaq Titussen talerpiata tungaanut Henrik Johansenimut. Siumut talerpiata tungaanut Hans Christian Bowler. Aamma siumut. Arsarlu IT-79-ermiunit G-44-miut arsarpaat aamma qeqqanut periarfissarsiorput. Tunioraallugu assersuisut akornanni. Sørensen aammalu Tue Setsen Lund. Kassertussanngorput G-44-miut, minutsit ataasiinnanngorpoq immikkoortumi siullermi. Siumut. Qanat målimiittumut siumut paaluqitsiaq Peter Berthelsenip. Mark Johansen målimiittumut uterteqqillugu. Aamma iluatsinngilluinnarpaat G-44-miut arsaq. Periarfissanngaatsiarsinnaagaluarpoq iluatsissimasuunikku. Mika Thyssen qeqqanut. Kulutannguaq Titussen-imut. Siumut qeqqatigut. Talerpiata tungaanut. Uterteqqillugu assersuisut. Taamaalilluni dommeri sikkarpoq, umipput. Aatsaannguaq G-44 isertitsinermini ataasaqarluni siuaqqavoq. IT-79 suli isertitsinngitsoq, tassa minutsit 44-ssaanni Gustav Krogh isertitsimmat, taamaattumik tamarmik eqqartugassaqarput uminnermi pissanganarpoq immikkoortup aappaani kikkut qanoq iliuuseqarumaarnersut. Aqagu tassa finalimut anguniupput, taamaattumik immikkoortup aappaa minutsit 45 kingulliit qanoq pisoqarumaarnersoq pissanganartorujussuupput. Immikkoortullu aappaa tassa minutsit Qulit 15-illu akornanni qaangiuppata aallarteqqileraarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput aamma nangeqqissavarput.